Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a hpuˉ daꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve lehˬ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Anˍdrehˍ Siˉmonˍ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ htaꞈ hk'a hpuˉ daꞈ ve chaw hui aˉ lawꞈ lawꞈ yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai peuˬ-oˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ Hpiˇliˇpuˆ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ taˉ leh, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve awˬ chawˇ Naˍtaˍneˍlaˆ htaꞈ ca g'uiˇ hto-e ve yoˬ. Naˍtaˍneˍlaˆ k'oˆ ve, Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ tehꞈ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Naˍtaˍneˍlaˆ G'uiˬsha peu laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpuˆ haꞈ haˉ ve hk'aw yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ leh awˬ nu ve pawˇ lawˉ hpehꞈ hui bvuhꞈ taˉ ve liꞈ hk'aw ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ peuˬ. Yawˇ huiˉ nehˬ Liꞈ hpu awˬ tawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve Meˍsiˉyaꞈ awˬ lawn g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve pawˇ lawˉ hpehꞈ hui lao taˍ ve chaw yoˬ law mehˍ. Maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ teˇ naꞈ htaˇ Liꞈ hpu awˬ suhˉ maˇ cawˬ sheˍ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ kuˬ chehˇ ve yawˇ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ ve leh naˍ. Ngaˬ hui Moˉseˍ leh awˬ nu ve pawˇ lawˉ hpehꞈ hui bvuhꞈ taˉ ve hpaˇ htaꞈ mawˬ taˉ-oˬ. Yawˇ meh Naˍzaˍrehˆ chaw Yoˇsehꞈ ve yaˇ Yeˍsuˆ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ Naˍzaˍrehˆ hk'aw tawˆ la g'a-oˬ laˇ? Haˆ ca nyi laˇ. Yeˍsuˆ Naˍtaˍneˍlaˆ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ k'oˆ ve, Chi hpaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tehˬ tehˬ yoˬ. Yawˇ teꞈ chiˉ cha kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ ve leh, Hpiˇliˇpuˆ nawˬ htaꞈ maˇ kuˬ sheˍ htaˇ, nawˬ maˉ nawˆ ceˬ hkuiˉ peuˬ mui taˍ ve ngaˬ mawˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ ve Jawˇmawˇ yoˬ. Maˇ nawˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ mui taˍ ve k'oˆ laˇ leh ngaˬ htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ sheˍ. Ngaˬ awˬ tehˬ hto laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ miˉ hpawˇ leh mvuhˇ naw tcuh yaˇ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu hk'oˆ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ sheˍ. Nyiˇ nyi gaˬ leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Kaˍnaˆ hk'aˆ hk'aw hkehˉ caˇ ve yoˬ. Nyi ma tu lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn htaꞈ law nyi sheˍ. Yoˇhanˬ ve liꞈ hpu daw hk'aw ve yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha htaꞈ nyi k'ai-a veuˬ. Yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Nyi k'ai chehˇ htaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve anˇ tuˬ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi k'ai. Eˇ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu. Anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ha yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ leh, a sho-eˬ htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw ve liꞈ hpu taw htaꞈ ca nyi laꞈ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve laˇ. Kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ ha teˇ tawn. Nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh-a. Nawˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ ngaˬ yoˬ-aw. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh nyi-a veuˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ-a nyi, miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ. Peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn chi teˇ tawˬ chaw laiˉ g'aˇ awˬ pon awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ tawn htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi k'o, leuˉ leh na g'a la tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ yawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ a shu yawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw gu hteˇ tuˬ haꞈ haˉ ve hk'aw bon maˍ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ hui yawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ. Iˉ kaˆ hk'aw awˬ to hk'a peu-eˬ tuˍ keu ve awˬ liˇ chi htaꞈ a sho-eˬ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw hui bon moˍ laiˉ moˍ hk'aw a sho-eˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ te laˬ chehˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi hui Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hk'aw iˉ kaˆ tuˬ htaˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te biˇ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ leh, yawˇ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ k'o, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ hk'aw peˬ la pa la ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ nawˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ loˍ ve htaꞈ nawˬ jawˬ la k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh Hkriꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ nawˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ te tuˬ teˇ ceuˬ ceh loˍ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve laꞈ shawˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hui yonˍ g'a tuˬ shaˉ hkiˆ loˍ ve pa taw, awˬ ha htaꞈ k'awꞈ caˉ nyi k'ai tuˬ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, k'awꞈ caˉ nyi k'ai tuˬ ve awˬ ha taw chi ve hk'aw, Yeˍsuˆ awˉ lawˉ teˇ pawˆ ve anˇ tuˬ te ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ e hkehˉ shehˍ hpaˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a luˬ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ haˆ ga piˇ tcuh gaˇ jaˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ yawˇ g'a taˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˍ piˇ leh, awˬ e nyi ma sha tuˬ te piˇ gaˇ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ chehˇ ve pa taw, a yiˉ uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ chi htaꞈ te maˍ piˇ leh, yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ gaˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw bon hoˉ bon naˬ hk'aw, awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ shu mawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ la tuˬ yaꞈ taw leh, taˇ hkuiˇ naˆ hoꞈ htaˇ, a yehˉ gawˬ lehˬ hk'aw laˬ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca hpuˇ daꞈ la ve yoˬ. Shu k'oˆ daꞈ la ve htaꞈ taˇ kawˆ. Nawˬ yawˇ htaꞈ yonˍ leh, nawˬ ve a shaꞈ yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ k'o, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ beh k'oˍ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ chaw yaˇ nyi ma sha tuˬ te gaˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh G'uiˬsha hk'aw dawˇ sha gaˇ ve laˇ? Yeˍsuˆ ve teꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn leuˉ leh shiˍ la tcuh gaˇ. Yawˇ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ leh, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh chehˇ k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve awˬ ha chi htaꞈ g'a maˍ laˇ leh ha lehˬ-a. Awˬ nu ve Liꞈ hpu taw htaꞈ te tawˆ taˍ ve awˬ ha kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ sheˍ. Awˬ ha chi htaꞈ chaw ceuˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ te tawˆ taˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ jaw sheˍ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ sheˍ. Chaw oˇ hk'e ve kaꞈ, Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ, nawˬ awˬ to g'a ga ho te laˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve Liꞈ hpu taw kaꞈ laiˉ law te tawˆ taˍ-oˬ. Nawˬ nyi gaˇ law k'o, Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ hkawˇ kaˇ ha mawˬ ve awˬ hoˉ saˍ laꞈ Biˉ leˍ ve tawˇ yaw tuˬ naˍ baꞈ 08332724 htaꞈ kuˬ piˇ sheˍ. Awˬ nu ve chaw htaꞈ kaꞈ awˬ ha chi hk'e ve cawˬ chehˇ ve awˬ lawn caˉ htaꞈ caˉ hto daꞈ k'ai sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ-oˆ.